Da ni'n fyw, ia? Dwi'n cymryd. Iawn, wel, na cychwyn anyway, dwi'n meddwl da ni'n fyw. Jyst eisiau aros tan da ni ar y sgrin. Da ni'n cymryd da ni'n fyw, mae rhywun wedi pwyso button. So, croeso pawb, Martin ydw i. Croeso i Cae Salem bore yma. Croeso i pawb sydd yma. Croeso i bobl sy'n gwylio ar-lein. Mae'n neis i weld wynebau cyfarwydd ac rhai bobl sydd ddim yna bob wythnos yn briliant. A croeso i Robert Roberts hefyd i tîm progethu. Mae'n neis i weld pawb. O'n i jyst eisiau cychwyn hefo'r darllen Sam. So dwi'n jyst yn darllen Sam 67. Na'n jyst rhoi eiliad i... Dwi'n rhoi lot o'r rhywbeth i arfer, so jyst eiliad iddo fo ffeindio fo. Sam 67. O'r ddew, dangos tregaredd ato ni a'n bendithio ni. Bydd yn garedig wrthon ni. Wedyn bydd pawb trwy'r byd yn gwybod sut un o'i ti. Bydd y gwledydd i gyd yn gwybod dy fod ti'n gallu achub. Bydd pobloedd yn dyfolu o Dduw. Bydd y pobloedd i gyd yn dyfolu di. Bydd y cenhedloedd yn ddathlu ac yn gweiddi yn llawn am dy fod ti'n banu hollol deg ac yn arwain cenhedloedd y ddeiar. Bydd pobloedd yn dyfolu o Dduw. Bydd y pobloedd i gyd yn dyfolu di. Mae tir yn rhoi ei cynheuad i ni o Dduw, ein Duw, dal ati ni bendithio. O Dduw bendithio ni, wedyn bydd pobl trwy'r byd i gyd yn dy addoli. A mae hyn jyst yn sort of atgoffa ni, really. Da ni'n yma i addoli Duw. Mae Duw yn anhygoel, mae Duw wedi rhoi gymaint o bendith arno ni. But hefyd, mae Duw dim jyst eisiau ni yn Cae Salem, dim jyst yr capeli sy'n bodoli ar hyn y bryd, but mae Duw eisiau pawb yn y byd yn ei addoli fo. So jyst eisiau rhoi tipyn bach o her bore yma tra da ni'n addoli, jyst meddwl am ti'n gwybod be, pwy allan o'r ffrindiau neu teulu sydd ddim yn nabod Iesu, pwy felly ti eisiau weld yn addoli. A felly tra da ni'n addoli, gweddio dros nhw, felly tro'r wythnos fydd y cyfle i siarad gyda nhw. So, jyst rhywbeth i meddwl am cyn cychwyn. Da ni eisiau pawb yn y byd addoli Duw. But bore yma, da ni'n yma efo'n gilydd, so da ni'n canu. So os da chi eisiau sefyll, da ni'n cwpl caneuon, tipyn bach yn swnllyd, so os da chi eisiau clapio'r gweiddi, beth bynnag, da chi'n cyfforddus hefo, nawn ni canu hefo'n gilydd. Cofio fe wnaeth Iesu'n mi, does dim troi yn ôl i ni mwy. Pan dwi'n cofio fe wnaeth Iesu'n mi, does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o gofal does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o gofal does dim troi yn ôl i ni mwy. Pan dwi'n cofio iddo fawr o Alfari, does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan dwi'n cofio iddo fawr o Alfari, does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o bobl does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o bobl does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan dwi'n cofio iddo atgyfodi yn byw, does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan dwi'n cofio iddo atgyfodi yn byw, does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o bobl does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o bobl does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan dwi'n cofio iddo roi ar ysbryd glan, does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan dwi'n cofio iddo ar ysbryd glan, does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o bobl does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o bobl does dim troi yn ôl i mi mwy.
can nesaf di tipyn bach yn classic o hen can, but hefyd mae'n actions, but os da chi ddim eisiau gwneud, ond ddim yn gwybod o paid o poeni. Running well, Iesu yn eich Calvary, banner and headband dros Saint moyn I wel hael y gwir yn glir, efo y ffordd i'r nefoedd. Running well, Iesu yn eich Calvary, banner and headband dros Saint moyn I wel hael y gwir yn glir, efo y ffordd i'r nefoedd. Ennill best tir o lawr I haws, a fain erthol diw yn dychwel, cestyn Cris Satan I lawr, I lawr, I lawr, I lawr. Rymni wel Iesu yn eich Calvary, a banner yn hedfan dros Saint moyn I weld y gwyn yn glir, efo y ffordd i'r nefoedd. Rymni wel Iesu yn eich Calvary, a banner yn hedfan dros Saint moyn I pawb weld y gwyn yn glir, efo y ffordd i'r nefoedd. Rymni wel Iesu yn eich Calvary, rymni wel Iesu yn eich Calvary. Cam wrth cam ymlaen symudwn, ennill best tir o'r awr I hawn, ar fain nefel diw yn dymchwel, cestyn Cris Satan I lawr, I lawr, I lawr, I lawr. Rymni wel Iesu eich Calvary, fel banner yn hedfan dros Saint moyn I pawb weld y gwir yn glir, efo y ffordd i'r nefoedd. Rymni wel Iesu yn eich Calvary, banner yn hedfan dros Saint moyn I pawb weld y gwir yn glir, efo y ffordd i'r nefoedd. Beth a ddolaf am calon Adam, Gwna beth olaf am nerth I gyd, ac fe ceisha bob cam o'r ffordd, ynaf heb troi yn ôl, doth o blaen dydd addoli, derbyn fawdd yng nghalon I, ti yn unig sydd yn deilo, ti yn unig fi a nawr I gyd. Beth was neithaf, roedd y cwbl I ti, ac fesysaf, ar dorsedd fyny,
Anddriedau, Castro'r Caferfyw, doth o blaen i ddiddafoli, derbyn fawr fy nghani. Ti yn unig sydd yn deimlo, ti yn unig bu'r mawr i gyd. Doth o flaen ti ddiddafoli, derbyn fawr fy nghani. Ti yn unig sydd yn deimlo, ti yn unig bu'r mawr i gyd. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Diolch i ti, y holl a sïog Dduw, am yr Efengyl, am yr Efengyl, am yr Efengyl sanctaidd. Hallelujah, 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 amen. A oedd yn ni mewn carchar tywys di. Roes ti'n oleuni, roes ti'n oleuni, roes ti'n oleuni efo. Hallelujah, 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 amen. No, I don't hyfryd wawr a ler. Goleuad ddeiar, goleuad ddeiar, goleuad ddeiar, lydan. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Doth o flaen ti ddiddafoli, derbyn fawr fy nghani. Ti yn unig sydd yn teimlo, ti yn unig bu'r mawr i
flaen. I dditha ddoli. Derbyn faw yn halon ni. Ti dyw'r unig sy'n deilwng. Ti yn unig. Pia mawl i gyd. Diolch ti, mae cyfle i dod hefo'n gilydd. I addoli ti. Yn Duw, da ni yn hygol bod ti yn ein plith ni. Ti'n gyda ni. Yn Duw, da ni ddim eisiau cadw popeth yn yr adeilad. Da ni eisiau pawb yn yr ardal yma dros Cymru cyfan gwybod pwy wyt ti, y Duw sy'n heiddi popeth. Cos ti sy'n deilwng. Halleluia. Amen. Amen. Mae'n ôl, yna ni, golau gwyrdd, good thing, good thing. Mae'n rhywun sy'n deud good thing yn does. Dim Welsh Whisper yn yr... Na, pwy sy'n deud good thing? Sorry. Reit, cyhoeddiadau. Y cyhoeddiad cynta yn bwysig iawn. Pan oedden ni'n cyrraedd y capel bore yma, mi welson ni'r traffic warden yn cerdded i fyny a lawr stryd Garnon. Felly, os ydych chi wedi parcio ar stryd Garnon, a ydych chi yn mynd i fod yma yn hirach na 3/4 awr, nawr di'ch cyfle chi. Neu pan mae'r plant yn mynd allan os ydych chi eisiau bod chydig bach yn fwy discreet yn dan fe. Yeah. Okay, warden yn neud gwaith cwbl briodol, ond weithiau mae pobl, dyn ni'n meddwl bod ni ar y ffin falle efo rheolau, ond just gair o rhybydd, mae'r traffic warden o gwmpas, a mi welson ni yn neud nodyn o registration y gweinidog ac yn edrych ar ei watch. Ond mae'r gweinidog ddim yn mynd i groes, so dyn ni'n okay. Iawn. So, chydig o gyhoeddiadau eraill, na i drio fod mor gryno phosib. Mae'r rhan fwyaf o'r cyfarfodydd yr wythnos fel arfer. So, na i ddim eich trafferthu chi efo'r pethau cyffredin. Un peth i ddechrau, ar ddiwedd yr oedfa bore yma, ar ôl y baned, tua 11:15, dyn ni'n mynd i gael cyfarfod eglwys. Fydd e ddim yn hir iawn, rhannu gwybodaeth yng dau beth yn bennaf, rhannu'r adroddiad blynyddol, a hefyd sôn am y broses o ddewis aelodau newydd i'r tîm arwain. Os ydych chi'n methu aros, peidiwch y poeni, achos mi fydd y wybodaeth i gyd yn dod allan pryn bynnag, ond bydd e'n beth da os ydych chi'n medru aros, os ydych chi yn aelodau ac yn gyfeillion yma. So cofiwch hynny, please, ar ôl yr oedfa, tua 11:15, dibynnu lle dyn ni arni efo paned ac yn y blaen. Dau beth arall sydd gen i, dwi'n meddwl, un ydy, jyst i sôn eto am weinidogaeth Sozo, hynny yw ma'n ymdeimlad bod Duw yn galw ni, oedd e dod drosodd yn glir iawn yn Llanw, i rai o'n i fydd yna, yn galw ni nôl at yw agosodrwydd newydd ar hyn o bryd. Bod e'n really yn galw ni ato fe ac i weddio. A jyst i atgoffa pobl am y gweinidogaeth Sozo sydd yng Nghersalem, unrhyw un sydd eisiau ailgysegru, unrhyw un sy'n stryglo glywed Duw pan maen nhw'n gweddio, neu ffindio fe'n anodd i gysylltu efo fo. Chymod, fel sech chi'n siarad efo'r ceiling yn hytrach na bod chi'n siarad efo person a tad cariadus. A unrhyw un sy'n stryglo efo ofn neu siom ar hyn o bryd, falle yn ystod y pandemig, lot o bethau, ond lot o bethau gwahanol yn does. Ond mae gweinidogaeth Sozo yma, dyn ni'n diolch am y rai sydd yn arwen a falle bydde sesiwn Sozo yn llesol, ddim llethol, sori. Oedd yna'n Freudian slip yn doedd. Sori. Falle bydde, mae yna ormod o esis yma, does. Sesiwn Sozo yn llesol. Llesol. Dwi'n gwybod beth i. Sori. A hefyd, mae'r tîm wastad yn cysawu aelodau newydd. Os ydych chi ddiddordeb, siaradwch efo Robin a Ffi. So dyna hynny. Dwi'n llwyddo wneud llanast o hwnna. Ar gyfer yr un nesaf, dwi'n mynd i handio drosodd i Menna sy'n mynd i sôn. Thon ni am gyfarfodydd arbennig wythnos ar ôl hwn. Bore da bawb.
O, iawn. Un peth pwysig iawn, does dim cawl a chwmni wythnos yma. Jyst bod pawb yn gwybod yna, oce? Dim cawl a chwmni. OK, so ar Mai y Trydydd, yma yn Caersalem, mae gyda ni cyfarfodydd blynyddol adran genhadol chwiorydd Undeb-y-Dyddwyr Cymru. Y rheswm, na i ddechrau gyda'r rheswm pam bod nhw yma, gyntaf sef, bach yn embarrassing, ond dwi'n dod yn llywydd yr adran genhadol chwiorydd. Chwarae teg, maen nhw wedi rhoi estyn y fraint i fi achos bod fi wedi gweithio'r BMS am sawl blynedd, 6 mlynedd i gyd ar Undeb-y-Dyddwyr. So fi wedi derbyn y gwahoddiad yn llawen iawn. So i chi jyst esboniad byr iawn, adran genhadol y chwiorydd, mae e'n rhan o Undeb-y-Dyddwyr Cymru a mae'n adran dwyieithog sy'n yn gweddio, cefnogi, codi arian i cenhadaeth a gwaith Cristnogol byd eang. A wedyn, yn amlwg BMS, World Mission, Cymdeithas Genhadol y Bydyddwyr i ni fel eglwys yn cefnogi hefyd yw'r prif ffordd o gefnogi gwaith Duw ar draws y byd. So mae'r cyfarfodydd yn digwydd, mae gwasanaeth am 2 o'r gloch y prynawn ar Mai y Trydydd a eto am 5:30. Felly bydden ni wrth y modd sy'ch chi'n gallu ymuno gyda ni. Yma mae Anna Griw yn teithio o lefydd ar draws Cymru i fod yma a bydden ni'n rili wrth y modd i chi ddod. Bydd na de am 3:30, so ar ôl y cyfarfod y gwasanaeth cyntaf. A wedyn, os ydych chi eisiau dod i'r te, dwi angen gwybod cyn gyntaf a phosib achos mwyn cadarnhau'r niferoedd gyda'r bobl sy'n neud y bwyd. Felly bydden ni wrth y modd cael eich cwmni chi. A yn y nos, mae na siaradwr o'r BMS yn dod, sef Annette Tiendo Miller. A byddai'n edrych ymlaen yn fawr iawn i glywed am ei gwaith hi. Mae hi wedi gwneud llwyth o waith, cyfreithreg yw hi, a mae wedi gwneud llwyth o waith yn rhoi llais a yn cynrychioli merched yn arbennig a merched a plant sydd wedi dioddau trais a sydd wedi dioddau anghyfiawnder. Felly fi'n rili edrych ymlaen i cael ei chwmni hi. Mae'r poster yn y cefn a jyst rhowch wybod i fi os ydych chi'n gallu dod i'r te. Byddai'n neud anerchiad yn y pnawn yn y cyfarfod blynyddol. Fi bydd y prif siaradwr yn y cyfarfod yn y pnawn. Ond un peth byddai eisiau cyfeirio ato, a just cheeky cyhoeddiad, peth arall i weid fan hyn nerwel. Ond i jyst eisiau cyfeirio eto really at Gwyl Llanw. Oedd y criw da o Caersalem wedi mynd i Llanw a oedd e jyst yn amser mor arbennig gyda teimlad bod Duw really yn neud rhywbeth newydd a ffres a cyffroes yn ei Gymru Gymraeg yn benodol. A mae yna e-bost, gathon ni cyfarfod Pwyllgor Llanw wythnos yma. Just pawb yn rhyfeddu at gras Duw a'i helioni fe. A just yr awydd yma sydd i treulio amser mewn gweddi, yn pwyso mewn ar Dduw a gofyn am doethineb really am ble i fynd nesaf. Ond bydd yna e-bost yn mynd allan wrth Gwyl Llanw heddiw gobeithio yn gofyn i pobl oedd yn Llanw os bydden nhw'n fodlon rhannu unrhyw brofiad neu unrhyw beth o Duw di rhoi ar eu calon nhw neu di dweud wrthyn nhw yn ystod Gwyl Llanw. Oedd yr wyl i gyd yn fendith anhygoel, ond fi siŵr oedd y pobl oedd yna'n cytuno bod y nos Fercher pam gadon ni'r addoliad estynedig yn amser arbennig iawn. So just pobl oedd yn Llanw gwyliwch allan am yr e-bost yna. Ond yn gyffredinol, jyst rhannwch y profiadau yn grŵp cymuned a hefyd, fi'n credu mae'n amser rili cyffroes yng Nghymru, so da ni rili eisiau pwyso mewn gweddi mewn i hynna. Diolch ar ôl. O gorau, diolch yn fawr. Wel, mewn munud fydd y plant yn mynd lawr grisiau, a heddiw mae'r plant yn mynd i fod yn dysgu am Tomos. Reit, dwi'n edrych ar plant. Dych chi'n gwybod pwy oedd Tomos? O, mae rhywun yn gwybod pwy oedd Tomos. Tomos Partey ydy'r boi da sy'n chwarae Arsenal. Tomos gwahanol. Mae'r Tomos yna'n bwysig iawn os Fercher nesaf, ond mae'r Tomos yma hyd yn oed yn fwy pwysig. A gewch chi ddysgu am hynny
So mewn munud fyddwn ni'n gweddio, a mewn munud hefyd pan fydd pawb i setl lawr, fain croesawu Robert ymlaen i bregethu, ac mae'n hyfryd cael Robert a Helen efo ni. Ond jyst dewch i ni dywelu gair o weddi i fendithio'r plant wrth nhw fynd lawr ac bendith Duw ar yr gweddill o'r oedfa. Arglwydd Dad, dyn ni'n diolch i ti dy fod ti'n Dduw sydd yn fyw ac yn siarad. Dyn ni'n diolch i ti dy fod ti'n siarad efo pobl o bob oed. Dyn ni'n gweddio nawr dros y plant wrth nhw'n fynd lawr i ddysgu hanesion, hanes am Tomos. Dyn ni'n gweddio bydde di'n goleuo i meddyliau nhw ac y bydde di'n ei tynnu nhw nes at a ti. Arglwydd i'r rhai o'n ni sydd yma, dyn ni'n gweddio y bydde di'n medithio Robert wrth y fe agor y gair i ni. Dyn ni'n gweddio y bydde di arglwydd yn siarad trwyddo fe ac y byddwn ni yma i gyd yn blant ac yn oedolion yn clywed y lais di yma ac adre bore yma. Dyn ni'n gofyn hyn i gyd yn enw Iesu. Amen. So, blant offach chi, a wedyn i'r rhai sydd oedran meithrin neu llai i'r stafell gefn. Mae yna le yn y stafell gefn ar eich cyfer chi. Dyn gewn ni jyst 2 funud o egwyl, a wedyn ddaw Robert i fyny wedyn ni. Bore da i chi. Diolch am y cyfle fod efo chi gyd addoli heddiw. Mae'n braf cael bod yma a diolch am y croeso. Da ni am droi'r gair fo'n gilydd, da ni'n droi'r llythyr at yr Hebriaid fo'n gilydd. Ac dwi'n gwybod os yw'r darlleniad yn mynd i fyny a'i beidio, ond na i ddarllen rhai o'r adnodau. Un adnod o ddiwedd y ddegfed bennod ydy'r adnod yma. Eithir nid pobl yn cilio nôl i ddisiw ydym ni, ond pobl a ffydd sy'n mynd i fuddiannu bywyd. Hynny ydi, pobl sy'n symud ymlaen gyda Duw, ynddo? O ddydd i ddydd. Ac mae gwestiwn i ni, sut da ni'n symud fo? Wnaethon ni symud fo o'r wrthos yma? Yn cofio gwylio rhyw raglen, dwi wedi gwylio mwy nag unwaith raglen ar fyd natur neu fath yn Affrica di dwch rhyw. Gyr o anifeiliaid yn mynd, a mae rhyw un anifal yn llithro nôl, ne? Llithro nôl, ac yn aros yn ôl, ddim yn symud efo'r gyr. A mae yna rhyw lepad neu rhyw anifal gwyllt yn dod i'w mosod, mae'n gosod hyn mewn peryg o hyd wrth blithro nôl, wrth beidio symud ymlaen felly. Anogaeth sydd gennym ni, dwi'n gobeithio'r bore yma, ar ni symud ymlaen gyda'r arglwydd. Ac rhai pethau fydrwn ni gadw mewn cof i'n helpu ni'n neud hynny. A dwi'n troi i'r 12 bennod, pennod 12 o'r llythyr at yr Hebriaid. A dwi am ddarllen y 12 adnod cyntaf o'r bennod honno. Am hynny, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas, gadewch i ninnau fwrw ymaith bob chwystyr a'r pechod sy'n ni'n maglu mor hwydd, a rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio, gan gadw i'n golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, fe oddefodd ef y groes heb ddiffygio, gan ddiystyru gwarth, ac mae wedi eistedd ar ddyheulaw gorseddyfainc Duw. Meddyliwch amdano ef, a oddefodd y fath elyniaeth at o'i hun, gan bechaduriaid, rhag eich flino nad i galoni. Hyd yma, nid ydych wedi gwrthwynebu hyd at waed yn y frwydr yn erbyn pechod, ac yr ydych wedi anghofio'r anogaeth sydd yn eich anerch fel plant. Fy mhlentyn, paid â dirmygu disgyblaeth yr arglwydd, a phaid â digaloni pan geid y gerodd i ganddo, oherwydd y mae'r arglwydd yn disgyblu'r sawl y mae'n ei garu, ac yn fflangellu pob un y mae'n ei arddel. Goddefwch y cwbl mwyn disgyblaeth, y mae Duw yn ein trin fel plant, canys pa blentyn sydd nad yw ei dad yn ei ddisgyblu. Ac os ydych heb y ddisgyblaeth, y mae pob un yn gyfrannog ohoni, yna bastardiaid ydych, ac nid plant cyfreithlon. Mwy na hynny,
Yr oedd gen i'n rieni daearol i'n disgyblu, ac yr oedden ni'n parchu hwy, o'n i ddylem yn fwy o lawer ymddangosrwng un tad ysbrydol a chael byw. Yr oedd ein rieni'n disgyblu am gyfnod byr, fel yr oedd ein tywyn gweld yn dda. Ond y mae ef yn gwneud hynny ein lles, mwyn i ni allu cyfrannogi o'i sancteiddrwydd ef. Nid yw unrhyw ddisgyblaeth yn wir ar y pryd yn ymddangos yn bleserus, ond yn hytrach yn boenus. Ond nes ymlaen, y mae'n dwyn heddychol gynheuaf cyfiawnder i'r rhai sydd wedi'i hyfforddi ganddi. Felly, cryfhewch y dwylo llesg a'r gliniau gwan, a gwnewch lwybrau union i'ch traed, rhag i'r aelod clof gael ei ddatgymalu, ond yn hytrach gael ei wneud yn iach. Rhwng yr adnod gyntaf nes i ddarllen a'r adnod yma'r benod fawr, penod ffydd hefyd, os da chi'n cofio, lle mae cewri ffydd yr hen testament yn cael ei nodi ac yn cyfeirio atyn nhw. Wel, mae chwaraeon ochr ar rhan bwysig yn ein bywyd ni, yn dydi lot o'n nhw. Os da chi yn bobl chwaraeon, da ni'n hapus i wylio'r teledu, dydan mae digon o bethau yn dod ar y teledu, ond os da chi'n licio chwaraeon, wel, da chi'n gorfod chwilio'n fanwl am rhywbeth arall, a mae'n anodd weithiau cael hyd i rhywbeth yn dydi arall. Mae chwaraeon yn rhywbeth rhan bwysig o fywyd, lot o bobl, a pobl yn o'n i'n rhyw steddfod neithiwr ac oedd rwy'n yn dweud, rhaid cyhoeddi bod Wrexham di ennill ag ati. Da chi'n bod yn anodd hydnod, ynddo? A chi, mae chwaraeon dod i mewn ym mhob man. Ac yn y darn yma, ar 12 benod yma, dwi eisiau ni edrych ar yr adnodau cyntaf, oherwydd mae'n cymeryd, mae'r awdur yn edrych ac yn dysgu gan gymryd gwersi o fydd. Chwaraeon mewn gwirionedd, os oedd chwaraeon yn rhywbeth bwysig i'r Rhufeiniaid, i'r Groegiaid, a'r byd yna, ac oedd pobl yn gyfarwydd ar chwaraeon yn gyffredinol. Ac dyma sy'n ganddon ni fama. Y darlun yma am hynny, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas, gadewch i ni wneud fwrw ymaith bob rhwystr a'r bechod sy'n ni'n maglu mor hwydd, a rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen, heb ddiffygio, gan gadw ein golwg ar Iesu awdur a pherffeithydd ffydd. Mae o'n sgwennu at yr eglwys yma, y Gristnogion yma sydd ar wasgar efallai, o dras Hebraeg efallai, da ni'n gwybod pwy yr awdur yn iawn, sa'r rhain dweud na Paul fysa nhw, sa'r rhain dweud, na, da ni'n hollol sicr, mae Paul oedd o, ond o'n sicr yn gyfarwydd ar bywyd Hebraeg, yn gyfarwydd ar cyfreithiau, gatios, mae o'n trwy'r eilythyr yn dydi yn dyrchafu Iesu Grist, yn dweud bod o mor bwysicach na Moses, yn bwysicach yn uwch na'r angylion ag ati, ac yn annog rhain i gario ymlaen, oherwydd roedd hi'n gyfnod anodd arnyn nhw. Roedd hi'n gyfnod calad arnyn nhw ar Gristnogion. Wch chi, roedden nhw yn... Ac yr o'na efallai rhyw ofn yng nghalon yr awdur, bod nhw'n mynd i... bod yna rai mynd i gilio nôl. Rhyw ofn bod nhw'n ddim yn cerdded yn agos at yr arglwydd. Rhyw gilio. Ac yn gosod yna mewn peryg. Rhyw gilio, fel yna. Ac mi oedd hi'n gyfnod o erledigaeth, ond yn gyfnod o ymosodiadau yn nhw. Oedden nhw'n Gristnogion yn y lleiafrif mewn cymdeithas. Chymo? A mae'n dyddiau ni fel yna, dydi? Da ni'n dyddiau, da ni'n y lleiafrif yn y gymdeithas sydd ohoni. Da ni mewn cyfnod lle mae'r ffydd Gristnogol yn cael ei gwthio o'r neilltir rwystyd, da ddim yn cyfri. Ac eto, mae'n rhaid yn yr un fath sefyllfa. Yn y dyddiau cynnar yna. Yn y blynyddoedd cynnar yna yr Eglwys Fore. Nhw, efallai yn cael ei temtio i droi nôl i fod rhyw gangen fach o iddewiaeth. I ddilyn y defoda a'r arferion iddewig. I fyw yn dawel, felly. Ac mae'r apostol yn dweud, na. Eisiau chi gadw mewn golwg yr arglwydd. Eisiau chi gael golwg beth ydych chi eich galw iddo gerdded gyda yr arglwydd. Mae'n ei herfyn nhw. Mae'n erfyn nhw fynd yn ei blaenau. Mae'n dweud ydyn nhw, ylwch, da chi'n cael sefyll yn eich unfan. Pobl yn symud yn blaenau da ni fo'r arglwydd. A dwi eisiau chi redeg yr as yma gyda'r arglwydd. Dwi eisiau symud, nid spectators ysbrydol ydych chi. Nid pobl yn gwylio pobl eraill yn byw bywyd Gristnogol.
Nid pobl yn cadw nôl, ond pobl i symud ymlaen fo'ch gilydd, symud ymlaen gyda'r arglwydd. Nid pobl yn edmygu Cristnogion eraill dyn ni, i fod. Yn unig. Ond pobl sy'n rhedeg. A mae'r awdur dwi'n credu yn rhoi i ni rhyw 3 peth dwi eisiau ganolbwyntio arno fo i'n helpu ni i symud ymlaen, i annog ni ymlaen. Dach chi'n mo? 3 peth dwi eisiau i ddod o'ch ger y bron ni. Just i feddwl amdanyn nhw rwan. A pethau gallwn ni i ddefnyddio mewn ffordd i symud ymlaen. A sy'n hanfodol mwyn i ni symud ymlaen mewn gwirionedd hefyd. Fel mae'r athletwr angen y pethau hyn. Y peth gyntaf mae'n dweud nhw, dwi wedi sôn mewn fod, dwi wedi sgwennu am y cewri'r ffydd yma. Dwi wedi dangos i ffydd nhw i chi. Dwi wedi cyfeirio ti ffydd nhw i chi. Rwan, peth mae'n dweud, dwi eisiau chi edrych ar y cwmwl tystian. Y peth gyntaf mae'n dweud nhw, am bod yna gwmwl tystian o gwmpas chi. Hynny di, y pobl, oedd hwn yn cyfeirio, sy'n y pobl wedi mynd o'i blin nhw. Nid bod nhw'n edrych i lawr ar y Cristnogion yn ei dyd, neu bobl sydd wedi gadael ein byd ni, wedi gadael y byd yma. Nid bod nhw'n edrych ar ni ac yn gweld ni fel tyrfa, ond dwi eisiau chi gweld nhw fel pobl sy'n eich annog chi. Edrychwch. Chymo, Pêl Droed Cymru, de. Sori, os da chi'n licio chwarae hon, de. Pêl Droed Cymru, rwan. Be wnaeth Bêl a Galan a'r pobl yma i gyd, ond creu rhyw awydd mewn plant, ynddo? Creu rhyw awydd mewn pobl i chwarae, ac awydd at y gêm ag ati. Pam? A mi bod nhw, maen nhw wedi tanio rhywbeth ynddyn nhw. Mae'r bobl yma sydd wedi mynd o'n blaenau ni rwsyd. Yn rhyw anogaeth. Cofiwch yr arwyr Cristnogol. Abel, Enoch, Noa, Abram, Isaac, Jacob, Moses, y barnwyr, y proffwydi, y disgyblion cynnar. A wedyn, da ni'n gallu edrych yn ôl hefyd ar hanes eglwys, pobl ffydd. Cofiwch y cwmwl tystion yma. I ymroddiad nhw. I dyfalbarhad nhw. I cariad nhw. Ne? Y pethau hyn oedd yn perthyn iddyn nhw. Dwi'n cofio pan nes i'n wneudog yn gyntaf blynyddoedd maith yn ôl i Dyffryn Conwy. Ac pobl yn adrodd hanes yr hen ddyddiaeth y fi. Ac yn nhw'n adrodd hanes pobl yn mynd i'r capel pan oedd o'na ddim trydan. Chyma? Ac yn nhw'n dod fel lanterem yn nhw i lawr o'r Dyffryn. Nid i 1 oedfa, nid i 2 oedfa, ond i 2 oedfa'r Sul. Nosweithiau gwaith ym mhob tywydd. Ddim ceir, dim byd, llwybrau. Ac ych chi'n gweld goleuadau yn dod o bob cyfeiriad i gyfeiriad y capel mewn nhw. Tystiolaeth i ymroddiad pobl yr hen ddyddiau. Ne? I'r ffydd yma. Tystiolaeth y bobl yma sy'n cael ei enwi trwy'r ysgrythura yma. Pan ni'n edrych arnyn nhw, pan ni'n edrych ar hanes Abram, a hanes Moses, a hanes Dafydd, a hanes y pobl yma i gyd. Da chi'n gweld i ffydd nhw, ei ymroddiad nhw. A da ni'n gallu dysgu cymaint wrthyn nhw. Maen nhw'n gallu fod yn anogaeth i ni pan da ni'n edrych ar ei bywyd nhw. Dydyn? A dyma'r bobl. A da ni fod yn gwmwl tystio ni'n gilydd mewn ffordd, ydyn? Da ni fod yn gwmwl sy'n annog yn gilydd. Dyma'r cwmwl tystion sydd yn y golwg o ddydd i ddydd yn siarad fo'n gilydd ac yn ymwneud â'n gilydd. Edrychwch ar eich gilydd. A dyma'r gair. Mae yna hen fachcan yn tal y bont yn yr eglwys gyntaf sydd i hefyd, cyn ymnyddiau fi eto hanes amdano fo. Ond ni'n meddwl bod yn hanes dangos ymroddiad. Yn ystod pregath, fydd o'n ddyn oedd yn gweithio'n galad yn dyddiau hynny, yn gweithio'n galad iawn, felly'n llafurus, felly, ac yn blinedig, gwaith blinedig. Pan fel yn dod i'r oedfa, so fel teimlo bod o eisiau cysgu yn ystod y bregath, chi beth fel yn neud? Mae'n codi ar ei draed i wrando'r bregath yng nghanol y gynulleidfa. Felly, os da chi awr gysgu, codwch ar eich traed, rhaid gwybod. Ie? Ynde? Codi ar ei traed, yr awydd yna i wrando gair Duw, yr awydd yna i ddysgu mwy, i fforddi ei hun, i ddisgyblu ei hun. Da chi'n gwybod? Edrychwch ar y cwmwl tystion.
Ond ydy'r gair mae ddim yn ei gwyngalchu nhw, nag di? A mae hwnnw rhyw gysur weithiau hefyd, dydy. Pobl yn methu ac yn disgyn, ac yn gorfod ailgodi fyny ac cherdded eto oedd rhain. Yn aml iawn hefyd, de. Pobl oedd yn ymladd brwydrau a gwendidau iddyn nhw. A felly, da ni na. Pan da ni'n edrych arnyn nhw, maen nhw'n dangos, nid pobl roedd i fyny am bod nhw'n methu nhw, ond pobl yn codi eto i fyny, pobl yn ailafal yn pethau, pobl yn cerdded ymlaen. Chmo, oedd Abraham yn brwydro fod ei celwydd, dwi. Diw raif, da dweud bod diw raig o'n ddim yn raig ynddo, ac ati. Oedd Dafydd yn cael ei demtio mewn fferdd mawr iawn. Hyd mod o'n dod at y weddi fawr yn Salm 51, lle mae o'n dweud, crea galon lan yn o arglwydd, ac adnewydda ysbrydin iawn, ond mewn. Ynddo? Jacob, ych chi'n meddwl am hwnnw? Ynddo? Yn twyllo i dad ac ati, a'r holl beth oedd ynglyn ag o y brwydrau ysbrydol oedd o'n mynd trwyddi nhw. Ond mae'r arglwydd yn ffyddlon iddyn nhw, a maen nhw yn ymdroi, ymddiried mewn ffydd. Trwy'r cwbl. Ac yn mynd yn ei blaena, yn symud ymlaen gyda'r arglwydd. A dyna yr anogaeth cyntaf felly. Edrychwch ar y cwmwl tystian. A byddwn yn dystion i'n gilydd, yn anogaeth i'n gilydd, ar lwybr ffydd. Pobl yn symud ymlaen, dyn ni wedi wneud. Ac i annog yn gilydd, i redeg y ras gyda'n gilydd. Mae nhw fatha rhyw, nid yn dyrfa gweladwy, ond mae torf yn gallu eich bwrw chi mlaen. Torf yn gallu codi gêm rhywun. A mi ydyn ni fod yn dorf sy'n gymorth i'n gilydd. A mae'r dorf sydd wedi mynd o'n blaena ni yn dystiolaeth felly. Yr ail beth, dwi eisiau ni edrych arno fo, bydd yn dweud wedyn, ydy gadewch chi'n unau fwrwmaeth bob rhwystyr a'r pechod sy'n ei maglu mor rwydd a rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen. Mae'n dweud wedyn, edrychwch arnoch chi'ch hunan. Wel, dwi'n mynd blwch amdano chi ar o codi'n bora, un o'r pethau gyntaf dwi'n neud, dwi'n stafell molchi a dwi'n edrych arna fi fy hunan. A dwi'n mynd licio'r olygfa'n aml iawn. Mae'r gwall yn sticio fyny'n bob man. Bob man yna, dwi'n mynd i fanylion. Ond, mae'n beth da i fynd i'n neud, ydy. Nes o'n i'n mynd i wneud byd efo golwg ofnadwy yna fi. Lla bod rhaid chi'n dweud dal bod golwg ofnadwy yna fi. Ond, da chi'n edrych arnoch chi'ch hun, a da chi'n tacluso chi hun. Da chi'n ymdwtio. Cyn gwynebu'r byd, megis. A mae'r arglwydd yn dweud ni, edrychwch arnoch chi'ch hunan. Mae'r athletwyr yma sy'n rhedeg ras, a darlun o fyd athletwyr sy'n mawr rhedeg ras yn fan yma. Mae'r athletwyr yma yn gorfod edrych arno'n hunan yn gyson. Edrych disgyblaeth yn gorfod bod, deiad arbennig. Disgyblaeth ymarfer. Gwisgo'n addas i'r gêm neu i'r ras neu beth bynnag maen nhw'n wneud ag o. Offer cywir ar gyfer y dasg. Maen nhw'n fanwl iawn. A mae'r darlun sy'n ysgrythur yma, mae'n dweud, ylwch, mae eisiau chi dach edrych arnoch chi'n hunan. Mae'n bywyd Cristnogol, mae'n gofyn am ddisgyblaeth ac am ymroddiad. A mae eisiau chi dynnu'r pethau sy'n dych rhwystro chi. A weithiau mae yna bethau da yn gallu'n rhwystro ni gerdded gyda'r arglwydd, does? Felly ni weithiau fod yn rhy brysur efo bob dim mewn bywyd, nes o'n ni'n amser i'r arglwydd. Felly ni fod yn brysur efo pethau da iawn, a pethau aruchel iawn. Ond bod nhw'n tynnu'n golwg ni oddi ar gerdded y ffordd ffydd. A weithiau, da ni'n gorfod meddwl, ydy hwn yn rhy ganolog yn y mywyd i? Nid bod o'n gorfod mynd allan yn y mywyd i, ond ydy o'n y lle iawn yn y mywyd i? Ydy'r pethau hyn, ai fel na, ai dyma'r blaenoriaethau sydd fod yn y mywyd i? Mae'n ni fod yn brysur mewn bywyd eglwys, mae'n fod yn brysur mewn lawer o bethau, yn gwneud lot o bethau. Mae angen i ni fod yn gweld be mae'r arglwydd eisiau ni wneud, a be eisiau ni fod yn rhan ohono fo. Ond hefyd mae ni angen fod gofalu bod gynnu ni blaenoriaethau iawn. Bod yn golwg ni ar gerdded y llwybr yma gyda'r arglwydd ac yn agos at yr arglwydd
fy nghwmni yn ei gwmni o. Ond mae yna bethau hefyd, mae'n rhaid ni chwilio amdano nhw sy'n cael gwarad yn yn bywyd ni. Mae'n bethau mor rhwydd yn gallu glynu wrthon ni. Mae'r byd yma mor gryf, byd da ni'n byw yno fo ddydd i ddydd. Mae dylanwad yn gallu bod mor fawr yno ni. Y ffordd da ni'n meddwl, neu'r ffordd da ni'n ystyried bethau. Neu mae i agwedd o yn gallu rhwbio i ffwrdd yno ni. Mae'r pechod sydd yno ni mor rhwydd. Felly bod mae'n pechodau gwahanol yn demtasiwn, yn dueddiadau gwahanol mewn pobl gwahanol, yn dydi. Cenfigen weithiau'n cnoi mewn rhai pobl. Balchderddio mewn pobl eraill, illa. Rwy'n hunanoldeb dio fel arall. Mae yna rhyw bethau rydyn ni angen edrych arno mewn hunain. A gofyn, ydy'r rhain yn rhywbeth mae'r arglwydd am ei weld yn y mywyd i? Os yw rhywbeth mae'r arglwydd eisiau i fi dynnu ffwrdd? Ac os yw rhywbeth am mi ail-adjustio lle maen nhw yn y mywyd i? Da ni'n edrych arno mewn hunain mwyn gallu rhedeg yr yrfa yma gyda'r arglwydd. Mwyn i ni fod yn yr ysbryd cywir o edifeirwch a ffydd ac ymddiriadaeth ac ymlynu ac o bwyso ar yr arglwydd ac o ddibyniaeth ar arglwydd Iesu Grist. Dysgu'n blaenoriaethau. Edrych arno mewn hunain. Ac wrth wneud hynny, gosod yn hunan yn ymyl yr arglwydd, wrth draed yr arglwydd. Yn olaf, y beth dwi eisiau gyfeirio ato wrthoch chi ydy, y peth pwysicaf un ohonyn nhw gyd ydy edrych ar Iesu. Edrych ar Iesu, pen tywysog a pherffeithydd ein ffydd ni. Edrych arno fo, wedi edrych arno wrth edrych arno yn hunan, da ni'n edrych arno fo. Fod i'n ffon-fesur ni mewn rhyw ffordd. Ond yn fwy na dim, da ni'n gorfod edrych arno fo yn ein gwendid. Yn ein methianna, phan da ni wedi disgyn, a da ni'n edrych arno fo am drigaredd, da ni'n edrych arno fo am ras, edrych arno fo i dderbyn yr hynna, da ni ddim yn ei heiddi. I dderbyn y gras rhyfeddol yma, i dderbyn bendithio am pethau yna, da ni ddim yn ei heiddi. Da ni'n edrych arno am faddeuant, da ni'n edrych amdano am nerth, da ni'n edrych amdano am ddoethineb ac am gysur. Da ni'n edrych ar ei aberth o, ei fywyd o, ei aberth o. Ond mae'r ysgrifennydd yma, mae'n deud mwy na hynny, mae'n deud yno, da chi eisiau chi edrych ar ei siampl i fyw o, hefyd. O'r hwn, nath ddim rhoi gorau iddi. Hwn wisgodd gnawd fatha ni, fath o'n un ohonom ni. Ond oedd ddi bechod. Oedd yn dweud yn 12 oed, mae rhaid mi fod ynglyn â pethau y berthyn i'n tad. Yr un oedd yn holl gynllwyn y byd yn ei erbyn o, oedd yn dal ar lwybr oedd y tad i roi iddo. Haid i mi fod ynglyn â pethau y berthyn i'n tad. Yr un oedd yn gwrthwynebu temptasiynau. Nid yn unig yn yr anialwch, ond ar hyd y blynyddoedd. Yr un wynebodd Gesemane. A nath o ddim ildio, ond dweud, dywyllus di awn eler. Yr un aeth i groes, ac yn dod ar groes, dydy o ddim yn rhegu, dydy o ddim yn melltithio y milwyr sydd yn ei hoelio fo ar y gwren. Mae'n deud o dad maddau ddynt. Nes ni wyddons pa beth mae'n sy'n niwneithir. Y goron draen ac y chwipio cyn hynny. Y poeri a'r gwawd a'r felltith. Y cwbl. Heb bechu. Heb daro nôl. Yn gwneler ddewllus. Yfed y cwpan i'r gwylod. Gwneud y cwbl. Cadwch eich golwg arno fo. Dyna be nath o dros o fi a dros o chi
Os da ni'n gweld meddwl llys sy'n dwylo, meddwl cilio nôl, meddwl cymryd ti'n ysgafn ar y daith, da ni'n gosod hynna mewn peryg. Ond mae'r arglwydd yn deud os o'n ni, bwrw ymlaen di'r galwad o hyd. Da ni'n symud ymlaen gyda'r arglwydd. Da ni ar y ffordd gyda go. Ac mae'n yn hannog ni i edrych ar Iesu. Mae'n yn hannog ni os maen nhw'n chi redeg y ras i'w therfyn. Dwi wedi gweld amball i ryw glip ar y teledu, pobl yn rhedeg ras a maen nhw'n meddwl bod nhw di ennill ac ys ydym, mae rhywun arall yn pasio nhw am bod nhw di slofi. Chyfo? Maen nhw di rafu. Neu mae rhyw dîm pêl-droed i'r fath, maen nhw'n meddwl bod nhw ar y blaen, da ni'n ennill. A mae yna rhywun yn sgorio o'r tîm arall. A maen nhw'n colli, falla. Mae rhywbeth yn mynd o'i le. Rhedwch y ras. Rhedwch i heblino. Oherwydd mae yna nerth i gael wrth yr arglwydd. Rhedwch i'n ddyfal. Oherwydd dyma mae'r arglwydd yn fanno, mae bendithion a llawenydd a gorfoledd yn dod i'n bywyd ni. Yn fanno mae sicrwydd yn dod i'n bywyd ni. Os da ni'n cilio yn ôl, da ni'n gosod hynna mewn mannau o ansicrwydd neu mannau o anghyffyrddus. Mae'r gair ma'n yn galw ni i gerdded, i redeg y ras yma gyda'r arglwydd. I chwarae'r gêm megis, ond dim gêm ydy hi. I'r rhedeg hi i'r diwedd. Mae yna hanes am ras, a dwi'n dod i'r terfyn fel hyn, yn Ngwlad Groeg. Cofio darllen amdano fod yn ôl, a dwi wedi methu ffindio'r darn eto. Pobl yn rhedeg efo ffaglau, da chi'n gwybod? Ffaglau tân. Torch o dan felly, ynddo? Ac rhedeg ras hir. A'r gamp oedd croesi'r llinell efo'r fflam ynghlyn. Os ydych chi'n croesi'r llinell ar y diwedd heb fflam, oeddech chi wedi methu. A beth nhw'n ei wneud wrth redeg wrth gwrs oedd cynna fflama gilydd. Chyma? A fel na da ni'n ei redeg. Da ni'n redeg yn ymwybodol weithiau bod rhai bod y fflam yn tawelu. Da ni fod i helpu'n gilydd gynnau fflam ein ffydd. Da ni fod i helpu'n gilydd trwy'r gair, trwy weddi, trwy esiampl, trwy gyfeillgarwch a chymdeithas. Bod ni'n cofio'r cwmwl tystian a bod ni'n rhan o'r cwmwl tystian. Bod ni'n cadw golwg arno ni'n hunain. Ac ar ben pob dim bod ni'n edrych ar Iesu. Pen tywysog a pherffeithydd ein ffydd ni. Ynde? Er mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, fe o ddefodd ef y groes heb ddiffygio, gan ddiystyrru gwarth, ac mae wedi eistedd ar ddehilaw gorsedd y fainc Duw. Meddyliwch amdano ef, a o ddefodd y fath elyniaeth at o'i hun gan bechaduriaid. Rhag i chwi flino na digaloni. Felly, diolch i'r arglwydd am ei ras rhyfeddol, am ei barodrwydd i'n hannog ni mlaen o ddydd i ddydd ac am ei gwmni ar y daith. Mwyn i enw. Amen. Chni weddio. Dduwyn tad, i ddiolchwn i ti am gael cerdded gyda ti a rhedeg gyda ti mewn rhyw ffordd. I ddiolchwn i ti, dy fod ti di'n gwadd ni i'th gwmni. Dy fod ti di agor ffordd i ni gael bod yn dy gwmni di. A chael cerdded ffordd y bywyd o ganol byd i ganol nerf. I ddiolchwn i ti arglwydd am yr rhai a'n dysgol ni amdana ti. A'r rhai sy'n yn dal i'n hannog ni i gerdded llwybrau ffydd. I ddiolchwn i ti am dy ras tuag atyn nhw, am dy drygaredd tuag atyn nhw. Ac fe ddiolchwn i ti am dy ras yn yn bywyd ni na, o ddydd i ddydd. Da ni'n edrych ar yn hunain yn rwan arglwydd ac da ni'n ymwybodol iawn o fethiannau yn ein bywyd. Yn ymwybodol o wendidau efallai yn ein bywyd. Yn ymwybodol efallai bod ni angen wneud trefn ar ein bywyd o'r newydd.
Da ni'n dod â'r cwbl gyda'r di, ein hunain gyda'r di. Ac yn gofyn i ti yn harwain ni yn dy lwybrau di, yn dy ffordd di, yn dy wyllus di, gogoniant i ddenw di. Da ni'n diolch i ti am Iesu Grist y fab. Da ni'n diolch i ti am Iaper drosom. Gan wybod na fydd ein diolch byth yn ddigon. Rhyfyr yw tragwyddoldeb maith mae un i ddweud yn iawn amdano. Ond eto arglwydd da ni eisiau dweud wrth ti heddiw. Diolch i ti am yn cofio ni, yn caru ni, yn cadw ni. Yn Iesu Grist gwrando i'n gweddi. Amen. Diolch, Robert. Mae'n just un can gorffen. So stuck eisiau sefyll, na ni'n canu efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, ac ymdeithas yr ysbryd glân, a fydd y gyni oll, yr awr hon, hyd byth. Amen.